niemożliwe, was jest trójka, a nas dwóch. A właśnie, że nie. Jest to równo 3 na 3. Bo przecież macie cudownego pingwina, prawda? Mamy pingwina. O matko, tak mi czasem wstyd, że jesteśmy spokrewnieni, Normanie Price. Mike, pośpiesz się trochę, zaraz zajdzie słońce. Dzieciaki nie dojrzą nawet czubka własnego nosa. A właśnie, że dojrzą! Ta-dam! Trząku! Pięknie. I chyba skończyliśmy, kapitanie. Zostało nawet trochę piachu. Doskonale. Stare, dobre trząchu potrafi zdziałać prawdziwe cu... O! Jestem cały. Szczęście, że jednak zostało trochę piachu. Trząchu sam? Trząchu, Eli. Koniec. Nie gram z tobą, słyszysz? Mam tego dosyć. Chcesz, to się baw ze swoim pingwinem. O, Pingi, nie słuchaj tego łobuza. Chodź, mały, pokażemy im. Norman! O nie, no nie! Broniłem cię, wiesz? Mówiłem im, że masz magiczne moce, a ty ciągle włazisz mi pod nogi i wychodzę na ciamajdę. Derek ma rację, do niczego się nie nadajesz. O, reflektor! Szybko, kochani, schodzić z lodu! Ja nie umiem! No nic, to dzwonię do strażaka sama! Norman Price uwięziony na płonącym lodowisku w towarzystwie pingwina. Norman Price uwięziony na płonącym lodowisku. Z pingwinem. Z czym znowu? Szybko, bierzemy Jupitera. Alarm, chce pomocy ktoś. Strażak sam to spoko gość. Tam, gdzie groźnie, tam, gdzie źle, na ratunek zjawi się i nie wie, co to strach.